Our sister, e don see kpeme o for Bangladesh. Yes, I dey talk am, for Bangladesh. This our sister wey una dey see for my back like this. They don take this our sister do rest in peace, my people. They don take am do pepper soup for Bangladesh. Wetin wey me I come tell una, my people, after this long time wey I never come out here, na to dey tell una, my brothers and sisters for Africa, if person come dey tell una say e wan carry you go somewhere, make you dey ask question. We see this our sister, they say the sister dey for Bangladesh for prison. We no know wetin carry her go prison o. Na one our Igbo sister from Enugu State. If you know her people, maybe make you yarn them o wetin don happen for their pikin. They say their sister dey for prison for Bangladesh. Na so the sister, she come dey sick. As she dey sick, she tell them say she no feel fine. Na so these people, they just carry injection, knack am for her body, make she just kill so that they no go suffer for her. Say they dey treat am for hospital, they dey pay money. We no know, as I don talk am, we no know wetin carry am go prison. But una know something, darky people, especially una wey dey Africa, if una hear anything Asia, make una no dey go that side o, because that side, they no dey like darky people o. But if you tell darky people for Naija say make una no go Asia, una go dey comot, say instead of una wey go stay with Buhari, una go comot go anywhere wey person just call name, say na outside Nigeria. Na so una go carry una bag, begin dey waka dey go. Una no go know how far. I just dey pity this our sister. Na only 26-year-old girl wey una dey see like this. Promising child for im parents. I know say she comot go look for better life, but e get some better life wey you fit look for Naija o. Instead of you make you go die for Bangladesh, una no know how that Bangladesh dey o. That Bangladesh, Naija pass that place thousand times. But if you tell people, people go say na lie, na lie, na lie. Anything wey dey call the name say e dey outside Naija, na so una go comot. Una no go ask questions. Those people, they no like us o, they no like darky people. So make una dey stay away from Asian people. If you hear say na there they wan carry you, or person wan carry you, as I don talk am, make you dey ask question. Make they no come carry you as you dey young, fine. Imagine this kind fine girl. Na so they carry this fine girl do this katakata. E bad well well. When I see this photo, when I see this story for this our sister, I come say, ha, wetin? Na the suffer suffer wey we dey suffer for our country, where our government don put us inside this kind thing. Because if things dey better for Africa, people no go dey comot anyhow like this, go dey die for nothing. Me, I no dey like make my video dey dey long because e no dey make sense. The main thing wey I wan talk, I don knack am for una head. Una hear am, na me Calabar woman don talk am. Make una no dey go Asia, eh? And make we pray for this our sister. May God accept her soul. One day we go meet, all of us. Make una stay blessed o. Una bye bye.